Hello viewers, aji la khobor saina jodi khushi paise koile like maribole napahoribi, important feel kurisile manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase koile subscribe kuribole napahori dibi. Aji la khobor shuru kura agete moikhan la NNC viewers khan ke ekta request kuribo mon jai ase, apni khan din 2 baji nishina te free thakisile moikhan la channel wapas ahi check kuribole karne. Kile koise koile moi ekta bishi inspiring story ekta moikhan la Naga pastor laga, kun manu tu hoise koile Hindu manu khan la jaga te ahina tai kinika tai Isor la kam kuri ase, etu laga apni khan ke janai dibo mon jai ase. At the same time, moi biswas ase apni khan bi etu saina apni khan bi blessed hobo, moi etu biswas kurina apni khan ke etu moi information first janai di ase. Aji la first khobor tu hoise koile, etu ekta bishi chinta kuribo la khobor ase, aru etu tu hoise koile jia kali Dimapur te hui dikha la khobor ase. Jia kali September 10 din te ekta incident te ekta dukandar laga opor te kunba manu para shoot kurise, aru dusra wala hoise koile ekta business kura manu la ghor te tai la compound te kunba manu para enika grenade para attack kurise. Etia etu shooting incident tu hoise koile Nagarjan para ase, aru etu bomb phuta la hoise koile etu Thilikhur para ase. Shooting incident tu jia kali 1:30 PM nishina te United Colony Ward 20 te hui dikhise. Etu te police khan para etu laga motive tu hoile enika exactly koa nai. Hoile bi victim tu etu tai la left hand te etu guli marwa injury hoise, aru tai tu hoile hospital loi jaise. Report la hisab te na koi ase ki tai laga case tu hoise koile etu tai ke paisa demand kura te tai nadia, etu para hobo pare ena koina koi ase. Etia dusra wala incident tu hoise koile etu 11:30 AM te hoise koina koi ase. Juntu te ekta business kura manu laga ghor laga compound te kunba manu para enika explosive device grenade suspect kuri ase, etu phelai na enika ekta bomb phuta la dikhise koina koi ase. Hoile bi etu bomb phuta la time te osor te kun bi nathaka para biya hadsa hole para bachise. Naga Peace Talks la opor te final touch dibole karne core committee members khan etia Delhi jai na ase. Etu te Union Home Minister Amit Shah lote next week tahan etu la opor te log kurina kotha kuribole ase. Etia khobor ahi ase ki Naga Constitution Yehzabo tu hoise koile etu Indian Constitution lote incorporate kurile etu milai dibo laga ekta Government of India para enika plan kuri ase koina The Hindu etu media khan para report kuri ase. Etu la opor te tahan para etu bi koi ase ki center tu hoise koile Naga flag tu civil aru cultural flag hisab te use kurile agree kurise koina. Aru Naga Constitution Yehzabo tu hoise koile etu Indian Constitution te incorporate kuribo laga, etu milai dibo laga tu hoise koile etu parliament te ekta bill pass kuribo ena koi ase. Aru flag tu hoise koile civil aru cultural functions te cholabole allow kuribo ena koi ase. Hoile bi government functions khan te etu cholabo naparibo ena koi ase. Aru etu tu ekta senior government official para The Hindu khan ke koise koina koi ase. Etu same report te etu bi koi ase ki Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton para etu koise koina ki Naga political issue tu hoise koile etu bar assembly elections March 2023 te hobo laga etu la age te hi resolve hoi jabo koina. Etu la opor te Deputy Chief Minister para ena bi koise koi ase ki center tu hoise koile ekdam clear ase ki duita constitution aru duita flag tu India te nohobo koina. Aru NSCN-IM khan hoise koile etu separate flag aru constitution demand kurina etu peace deal juntu ase etu tu pura stuck hoina ase ena koina koise koi ase. Nagaland Pradesh Congress Committee President K Therie para BJP khan ke appeal kuri ase ki political gain karne manu la religious sentiments tu exploit na kurile karne. K Therie para koi ase ki BJP khan para enika Rahul Gandhi la against te tahan la enika negative attitude tha tu hoise koile etu tai criticize kuri ase koina koi ase. Rahul Gandhi para Tamil Nadu te pastors khan lote tai la Bharat Janata Pad Yatra koa te log paisile. Etu te Rahul Gandhi tu hoise koile ekta national leader ase aru tai tu hoise koile kun citizen of India lote bi log kuribole etu tai lote right ase koina koi ase. Etu la opor te pastors khan bi tai ke log pabole pura right ase koina koi ase. Tahan ki believe kore etu express kuribole karne. K Therie para koi ase tai la statement te ki Jesus tu hi hosa Isor ase koa tu BJP khan etu hate kore ena koina koi ase. Aru etu tu hoile khali pastor khan ekla believe kura nohoi, but every Christian believer tu hoise koile Jesus hi hosa Isor ase koa tu biswas kore ena koina koi ase. To Christians khan para Jesus hi hosa la Isor ase koina enika every moment believe kura, etu para manu ke harm kura nohoi aru dusra religion ke hobi kun manu ke bi enika hurt kura nohoi koina koi ase. Etu tu hoile ekjun manu laga individual faith ase aru freedom of religion aru worship tu etu Constitution of India te bi guaranteed ase ena koina tai para koise. Tai para aru koi ase ki BJP khan tu hoise koile etu fundamental rights constitution para ki dina ase etu sob jani ase koina koi ase. Etu te tahan laga attitude dusra religion lote tahan hate kura etu tu hoile give up kuri dibi, etu chari dibi ena koina koi ase. Congress khan tu hoise koile Hinduism la against bi nohoi, but BJP khan tu hoise koile Hindu community karne India te eku bhal kura nohoi, but ulta pura dunia te Hindu la badnam kuri dise ena koina tai para koi ase. To tai para koi ase ki religion tu hoise koile etu personal ase, aru BJP khan tu hoise koile etu manu ke hate kura laga enika spread kurile nohoi na, truth, love aru peace etu shikabi ena koina koi ase. Nagaland Bar Association aru High Court Bar Association laga delegation of lawyers khan pra Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju ke September 10 te log paise koina koi ase. Etu te tahan pra ekta representation submit kurina tahan request kurise koi ase ki Nagaland state te separate High Court lagi ase koina. Etu te Union Minister pra bi tahan ke koise koi ase ki central government aru state government bi etu laga opor te already kotha kuri ase koina. Aru etu meeting piche te tahan hope kuri ase, tahan expect kuri ase koina koi ase Bar Association khan pra ki Nagaland state te etu separate High Court tu bishi juldi ahibo koina. Department of Horticulture khan pra sponsor kura Kohima district under te Sema village te first Naga Mircha King Chilli Festival 2022 koina village council hall te Saturday din te organize kurise ena koina koi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. I love you. Etu moi apni khan ke I love you koa la tu nohoi. Hoile bi etu Meghalaya laga ekta khobor ase. Juntu te ekjun manu la naam I love you Talang ase. Etu manu tu ekta criminal ase koi. To tai tu hoise koile tahan choijun manu, dusra pasjun lote mili na tahan choijun manu tu jail bhangai na, etu Jowai laga jail bhangai na polai dise ena koina koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki etu choijun tu hoise koile hardcore criminals ase koina. Aru tahan tu hoise koile murder case te tahan ke arrest kora ase koi ase. Hoile bi tahan Saturday din te din 1 baji adha nishina la time te tahan jail guards khan ke overpower kurina, sharp weapons khan pra attack kurina, jail bhangai na tahan choijun bi polai dise ena koina koi ase. Etia I love you Talang tu hoise koile tai ke twin murder case te dusra ekjun lote dhora la ase koina koi ase. Tai duijun pra etu Jowai rasta te taxi drivers khan ke August mahina te morai dia karne tai duijun ke dhurise koina koi ase. Hoile bi etia choita criminals bi etu Jowai jail bhangai na polai dise koina koi ase. Bangladesh pra North East laga atta states la chief ministers khan ke 3 din karne invite kurise ena koina koi ase. Etia etu invitation tu hoise koile Bangladesh aru North Eastern region of India, matlab North East majo te tahan laga etu ties tu strengthen kuribole karne, etu aru eneka strong banabole karne tahan ke matise ena koina koi ase. Aru etu tu Bangladesh la foreign affairs minister pra inform kuri janai dise. Etia Bangladesh aru North East tu hoise koile etu 1879 kilometers laga lamba international border bi share kuri thake. Etu te kunba North East states khan tu hoile already Bangladesh lote bhal relation bi thaki ase. Etu te dusra states khan ke bi tahan pra eneka aru invite kurise ena koina koi ase. Etu khobor tu hoise koile etu ekta fraud laga opor te ase, juntu tu Serum Institute of India etu khan la opor te hoise koina koi ase. Etu kunba fraudster pra etu Serum Institute laga CEO laga naam te etu tahan la company officials khan ke eneka 1 crore transfer kuribole karne koise koina koi ase. Etu te company manu khan tu hoile tahan la malik pra tahan ke eneka 1 crore pathabole koi ase koina immediately tahan etu paisa transfer kuri dise koina koi ase. Piche te etu huda hudi kura time te etu tahan la malik pra nohoi na etu kunba fraudster pra etu tahan la malik la naam loi na WhatsApp pra tahan ke message patha la ase koina koi ase. Etu te tahan etu huda hudi nakurina eneka phat transfer kuri dia te etu company lote 1 crore laga eneka etu loss khaise, etu fraud hoi jaise koina koi ase. Etu khobor tu hoise koile ekta viral video la opor te ase, juntu tu Uttar Pradesh pra ase. Uttar Pradesh la ekta district cooperative bank te ekta minor bacha pra etu 10 lakhs laga cash 7 seconds bitor te tai eneka chor kuri loise koina koi ase. Aru etu tu hoile tahan jana bi nai koina koi ase. Tahan jitia CCTV footage saise, etu te hi dikhise koi ase ki etu chutu bacha etu tu hoise koile tai 7 seconds bitor te etu cashier nathaka time te cash counter te jai na tai eneka bundle bundle notes tu tai la bag te dhali thaka la dikhi ase. Etia police khan tu hoise koile etu bacha bisari ase koina koi ase. Afghanistan te maiki manu khan kiman dukh pai ase etu tu sob manu jane ase. Etu te etia ekta khobor ahi ase ki maiki manu khan laga school khan class 6 and above khan Taliban manu khan para sob bon kuri dise ena koi ase. Report te ena koi ase ki olop din age te, matlab 1 mahina nishina age te, kunba schools khan para etu Taliban authorities khan la permission naloi na tahan maiki manu khan la school khuli disile ena koi thakise. Etu pasta school nishina para hoile bi etia Taliban manu khan para jana piche te tahan etu pasta school bi class 6 and above khan tu sob maiki manu khan ke school jabo nadia hoise koina aro koi ase. Aji la last te ekta study report la hisab te ena koi ase ki mohan la population, juntu mohan etia generation ase, etu tu mohan aged hui ja time te, bura buri hui ja time te, 2050 puncha time te pura worldwide te manu hip la fracture ola etu bishi hui dikhibo ena koi ase, etu double hui jabo ena koi ase. Tahan para 19 countries te etu patients khan 50 years and above khan la tahan etu hip fracture thaka la tahan etu 2005 para 2018 maju laga tahan etu la opor te study kurise koina koi ase. Etu te tahan para paise koi ase ki 19 maju te 18 countries te etu hip fracture cases tu hoise koile bishi utha dikhise koina koi ase. To tahan la study report la hisab te ena pai ase ki mohan la generation tu etu mohan 50 years par hua time te manu bishi eneka hip fracture hua la dikhibo, ena koina koi ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.